Martin, peaks liimiga lööpead panema. Ma käisin eile Sillamäelt spetsiaalselt kirjutamas ära. Nii, proua Tiiu. Palun. Seal kõri panin või seal? Kõri panin või? Et ikka peale... Muidu ei jõua kõige peale. Hakkake panema. Me juba panime. Läheme siia poole, siia kuuse alla, nagu ta tüüb, see ei taha kõik. Aga näpu talle ei jää. Jääme. Teeme pildi ka. Ma istun tema kõrge. Sinna poole. Aga ma istun ta ette. Ma mängija, ta on suur mängija. Ah!
Koguneme 24. veebruaril Eesti Vabariigi lipu heiskamiseks. Sõna on Narva linna peal Narva Tammist. Tere hommikust, head kohalviibijad! Tänasega saab läbi Eesti Vabariigi juubeliaasta ja ühtlasi ka esimene aasta meie iseseisva riigi ajaloo uues sajandis. Möödunud juubeliaasta oli pidulik ja sündmuste rohkem. Korraldati palju toredaid, huvitavaid ja värvikaid üritusi, mida pole põhjust ainult meenutada, vaid mis aitavad mõtestada seda, kuidas see kogu edasi liigub. Iga ajal on midagi, mis just temale on sellest aastast meelde jäänud. Kõige enam seostub ja esimesena meelde tuleb. 2018. oli Eestile hea aasta ja oli väga hea aasta ka Narvale. Narva tõusis tugevamini kui kunagi varem Eesti poliitilisele ja kultuurilisele kaardile ja seda just positiivses kuvandis. Vabariigi president Kersti Kaljulaid väisas meie linna selle aasta jooksul rohkem kui kõik eelmised presidentid kokku. Kunagi varem ei ole ükski riigipea olnud rahvale nii lähedal ja nii oma. Praegu teab iga narvakas, et presidendi nimi on Kersti Kaljulaid ja rahvasest kutsutakse teda Naasa Kersti. Tänu uutele kultuuriüritustele külastas meie linna enneolematu hulk turiste, kes olid siia saabunud eeskätt teistest Eesti paikadest, sest Narva oli ühtäkki avatud ja huvitav. Aitäh Tartu Uus Teater ja Kremli ööbikud, aitäh Julia Salitskaja ja Narva kaasaegse ooperi päevad, aitäh teisse Narva ja Baltic Sun. Tahan, et kindlasti jätkate ja et teid saadaks edu. Head pidupäeva, elav Eesti! Sõna on Eesti Vabariigi siseministril proua Katri Raid. Head kaasmaalased, head kaaslinnased, päike tõuseb Narvast ja liiguksid edasi Rakvere, Tallinna, Pärnu, Tartu, Kuressaare poole. Täna oleme Tallinnast 12 minutit ees. Üks on selge, Eesti algab siit, samast Narvast. Head inimesed, Eesti 100 aastat, 101 aastat on olnud täis võite ja kaotusi, purustusi ja ülesehitusi. Nuttu ja naeru. 30 aastat tagasi asusime me võitjate poolele, saime vabaks. Vabadus on kohustus. Aga vabadus on ka õigus kukkuda, eksida, üles tõusta ja ikka edasi minna. Oleme õnnelikud inimesed, sest me elame vabas Eestis oma teis. Head Eesti sünnipäeva kõigile! Meiega on Eesti evangeelse luterliku kiriku pastor Vladimir ja Vene õigeusu kiriku isa Artemi. Palun. Isa ja poja ja püha vaimu nime. Jumala rahu olgu teiega. Armitsad, kaasmaalased, õed ja vennad. Tervitan teid Eesti Vabariigi aastapäeva puhul apostoli Pauluse sõnaga. Me oleme üksteise liikmed. Eesti esiseisvus on paljude põlvkondade ühise pinguduse ja usu vili. Ja me tänagem Jumalat, et ta on kinkinud pustavaid südameid. Teda teid Narva ja teeb Severi episkopi Laksalu nimi, meie vabariigi taksaima päeva, Eesti vabariigi isiseisvus päeva kubru. Täna Eesti vabariigi aasta päeval kinnitlen teid kõike südamlikult selle olulise ning märkimisväärse
sundmuse puhul. Juhutele aitäh orkestrile, aitäh meie poistekoolile. Sellega kuulutan meie lipputõstmise tseremoonia lõppenuks, aga ettevõtte lennuk on ettevalmistanud meile hernesuppi. See paistab seal katla juurest ja peale selle on täna veel kell 9.30 värgadasõtamine garnisoni kalmistule ja kell 9 on selleks, et garnisoni kalmistule sõita Peetri platsiga autobuss. Veel kord, head pidupäeva! Я не думаю, что я могу. Я не думаю, что я могу.